Bema, isa kay daw ra. Indomza, halakpoda chapo charingayda maikop ngawidong horpo. Imay Bema. Nang ne, imong da changaga potharuro. Nang gi sarga wari imta khanauge. Hoi dom자. Jango. Here domza. Pakang chinale chalchi, harau dunu pudun chakraga. Halakpada magi ore fiamche. Ai yamna chingnei domza. Sayan ba? Kino nang haidubo? Hey, yare bungo. Nang aina masak munda khangma mini. Matung manaw adugma wadudi hainaris. Farsu patrasu aise ozaman. Isa noy amukta tapthako. Sayan ba? Lamjing ba se atopa nati. Pare. Ibungo, nang chalo. Kona ngangnarase. Kaino ne masibo? Nang kaimta khanganu ko. Indom chana phanaba loina singani. Hoi indomza. Kari karamba mapano nangbo? Asuk kuina nasanu pisina inakta lairibase. No mata suk kari jari kari thaina hangade ne. Nate kari thamoi no ba nang na palise. Isi yogamne buga madro. Togdang bunam lo amne. Adu kaya dro. Isi yogamne yo. Ai kutingyo. Pare. Nakhoina du yaurabadi. Isa laisalgi mapung marai phaba mithoi mihenba ma oina ba semba matamdane. Aine loina honagani. Wara. Hayeng mapung phabi ma oiraba matamdane. Thajaba yonjaba matam yauraba phawbadane. Nakhoi kanamta na kaimta hairakpa yaroi. Ai right. Is nangi hona zaman sidi bema lemna mangoi ko. Hꯧjikti mahei chaba mikok thongba matam oirabani. Indomza, kemte kanbiganoda. Magi awatpo khudima aina hotnadana mateng pangani. Oza su leidana. Mai haksangdo adusu yengthoknaba tawsi. Azumani bema adusu yang maruoi ba mani. Yengdi yengabane che. Doctor nabudi kashu tawroi masada aki akhang bigano hairi. Adudi mayu makai ga palaga di pani hairakpro. Adumak hairakhrabani che. Indomza, thoina wabirunuda. Ekhoi shamlai sidi. Mana phaba mi mo er paibse. Lekai sigi, lamdam sigi, Manipur gi amadi India gi Maipur khadoibani. Chumi. Areng culture gi magun chitine pak chawr jatni. Yingoi bemcha malem gi acho program amata dane. Isai saktana hogdoktaba amatta yawdabani. Ekhoi ozana ise yam chummi. Manipur gumba art and culture gi lamda malem gi miyamna sakhanglaba lamdam sida leichal gi mapagi wakhalondo ayaningde. Indomza, ntangai biko. Indomza. Ai leiringaida leichal bu kanamtana sokpa yaroi. Ikaiba piusu yaroi. Magi damakta ai leiri. Malem pu mamayok na gani. Magi maning thungan gani. Laisarbu miyo henbada. Miyamna ikai khomnaba artist samo henbada. Nang natana kanana so henba ngamloi. Chalo. Nang ichase ududa chatro. Nushiba isaida inthari wakh pamjaba say